Bore i chi, gadewch i ni ymuno bore yma i addoli'r arglwydd gyda'n gilydd. Y mae'r nefoedd yn adrodd gogoniant Duw, a'r ffurfafen y mynegu gwaith ei ddwylo. Byddai'r geiriau fy ngenau'n dderbyniol gennyt, a myfyrdod fy nghalon yn gymeradwy i ti, o arglwydd fy ngwraig am prynwr. Gwyddiwn. Dduw ein creawdwr, ni yw dy blant. Dduw ein brenin, talon i ti'n gwrogaeth. Dduw ein barnwr, cyffeswn i ti'n pechodau. Dduw ein gwaredwr, ymddiriedwn yn dy drigaredd. Dduw ein tad, gorfoleddwn yn dy gariad. Dduw ein Duw, mawrygwn di, oherwydd mae'r cread yn llawn o thogoniant. Yn ein haddoliad heddiw, boed i'n genau dyfoli, i'n myfyrdodau dyfawrygu, ac i'n bywydau fynegu dy gariad. Amen. A ddaw Gweno mlaen sgwylyn dda i ledio'r emyn cyntaf i ni. Diolch Gweno. Rhif yr emyn 393. Iesu geidwad bendigedig, ffrind yr egwan a'r methedig. Tyner ydwyt a charedig, rhod yr all yn nerthu ni. Iesu da bydd di'n arweinydd, hwyr a bora i ni benydd. Os daw tymheslog dywydd, rhod yr all yn nerthu ni. Rhif yr emyn 393.
Yn aml iawn y byddai'n darllen llyfr cyfan o'r Testament Newydd yn y darlleniad yn yr oedfa, ond dwi am wneud hynny bore yma. Rydych a phoeni, dim yn llyfr hir, un benod sy'n yna i lythyr Paul at Philemon. Paul, carcharor Crist Iesu, a Timotheus ein brawd, at Philemon, ein cydweithiwr annwyl, ac Apphia, ein chwaer, ac Archippus ein cydfilwr, ac at yr Eglwys sy'n ymgynnull yn dy dŷ. Gras a thangnefedd i chwi, oddi wrth Dduw ein tad ar arglwydd Iesu Grist. Rwyf yn diolch i'm Duw bob amser wrth gofio amdanat yn fy ngweddiau, oherwydd fy mod yn clywed am dy gariad, a'r ffydd sydd gennyt tuag at yr arglwydd Iesu ac at yr holl saint. Rwyf yn deisif y bydd y ffydd sy'n gyffredin i ti a ninnau yn gyfrwng effeithiol i ddymhau dealltwriaeth o'r holl ddoniau sy'n eiddo i ni yng Nghrist. Oherwydd cefais lawer o lawenydd a symbyliad trwy dy gariad, gan fod calonnau'r saint wedi'i lloni dro ti fy mrawd. Gan hynny, bod gennyf berffaith ryddid yng Nghrist i roi gorchymyn i ti ynglŷn â thyletswydd, rwyf yn hytrach ar sail cariad yn apelio atat. Ie, my fi Paul, a mi'n llys genad Crist Iesu, ac yn awr hefyd yn garcharor drosto, apelio rwyf atat, a ran fy mhlentyn Onesimus. Un y deithym yn dad iddo yn y carchar. Bu ef gynt yn ddi-fydd i ti, ond yn awr y mae'n fuddiol iawn i ti ac i minnau. Rwyf yn ei anfon yn ôl atat, ac yn tai bellach yn rhan ohono fi. Mi hoffwn ei gadw gyda mi, mwyn iddo weini arnaf yn dy ledi, tra byddaf yng ngharchar o achos yr efengil. Ond ni fynnwn wneud dim heb dy gyd syniad di. Rhag eith garedigrwydd fod o orfod, nid o wirfodd. Efallai'n wir mai dyma'r rheswm iddo gael ei wahanu o ddiwrthyd dros dro, mwyn i ti ei dderbyn yn ôl am byth. Nid fel ceithwas mwyach, ond fel un sy'n fwy na cheithwas, yn frawd annwyl, annwyl iawn i mi, ond anwylach fes i ti, fel dyn ac fel Cristion. Os wyt felly yn fy styried i'n gymar, derbyn ef, fel pe bait yn mynerbyn i. Os gwnaeth unrhyw gam a thi, neu os yw'n dy ddyled, cyfrif hynny arna fi. Rwyf fi, Paul, yn ysgrifennu am llaw fy hun fe dala fi yn ôl, a hynny heb sôn dy fod ti'n dyledus i mi, hyd yn oed amdana dy hun. Ie, frawd, mi fynnwn gael ffafr gennyt ti yn yr arglwydd, llonaf yng nghalon i yng Nghrist. Rwyf yn ysgrifennu atat mewn sicrwydd y byddin i fyddhau, gwn y byddin gwneud mwy nag yr wyf fi'n ei ofyn. Yr un pryd hefyd, paratoa letu i mi, oherwydd rwy'n gobeithio cafarhoi chwi mewn ateb i'ch gweddiau. Y mae Epaphras, fy nghyd garcharor yng Nghrist Iesu, yn dy gyfarch, a Marc, Aristarchus, Demas a Lyc, fy nghydweithwyr, gras yr arglwydd Iesu Grist, fyddo gyda'ch ysbryd chwi. Amen. Wel, fe barhawn ni'n haddoliad, fel y gwelwch chi emyn i'r plant hynny wedi dewis, ond dyna fo. Falle bod yna blant gartre, gallwch eitha ganu yr emyn gyda ni. Yr emyn ydy 145. 145. Cofia bob amser, cofia bob tro, paid anghofio dweud diolch. Cofia bob amser, cofia bob tro, cofia ddweud diolch i o'r. 145.
Dewch yn ei droi at yr arglwydd mewn gweddiwn. Ti ddiw a folwn, ti a gydnabyddwn yn arglwydd, sanct, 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 arglwydd yw y lluoedd, nefoedd a deiar, sydd yn llawn o thogoniant. Cynorthwya ni arfor sul o'r newydd, ein tad y rhonwyt yn y nefoedd, i ddaddoli di yn llawen. Ni wedi dod at ein gilydd o'r newydd, yn ôl ein harfer ar y sul fel hyn, ac yn diolch i ti am gyfle i wneud hynny o'r newydd. Dyn ni'n diolch i ti bore yma am nerth ac iechyd i allu dod, ac am bob cyfrwng sydd yn golygu bod rhai yn gallu ymuno â ni yn ei cartrefu hunain yn analluog i fod yma gyda ni. Dyn ni'n diolch i ti arglwydd am yr awydd yr wyt ti'n ei blannu yn ein calonnau ni. Mae yma rydyn ni yn dymuno bod. Dyn ni'n diolch i ti am y dydd arbennig hwn, dydd cyntaf yr wythnos, y dydd y cododd Crist. A dyn ni'n diolch i ti am y tŷ, am y lle sanctaidd hwn, lle fedrwn ni ymgynnull yn deulu ein harglwydd Iesu Grist. Iwyddo ni, dy fod ti yn llond pob lle ac yn bresennol ym mhob man, a dy fod ti yn addod y gwmni yn ni yn barhaus. Ac eto, iwyddo ni mewn rhyw fodd arbennig wrth i ni ddod ynghyd, ar y dydd, yn y tŷ, bod i ni rhyw fendith arbennig yng nghwmni'n gilydd. Ac efallai mai dod yn ôl ein harfer a nawn ni, mi rydyn ni'n dod ata ti hefyd o arglwydd, a mi bod ni wir yn dymuno. Dod os flaen di, mewn addoliad a mawl o'r newydd, dy gydnabod di yn arglwydd, yn dduw, yn rhoddwr pob rhodd dda i ni mewn bywyd. Bendithia ni felly o dad yn ein cydgynulliad y bore yma. Bendithia ni yn aelodau o deulu'r ffydd wedi dod ynghyd i blygu yn wilaidd ac yn ostyngedig os flaen di, ein creuwr, ein dduw, a'n tad. A bod i ni hefyd addoli di ym mhob ffordd. Dyn ni diolch i ti am gyfle i ganu mawl i ti, i roi llais i'n haddoliad, ein mawl a'n diolch ar gân. Dyn ni diolch i ti am gyfle i bori uwch ben dy air sanctaidd. Yn y sicrwydd y cawn ni yma rhyw neges ar ein cyferninau heddiw, fel erioed. Oherwydd y mae dy air di yn sefyll o genhedlaeth i genhedlaeth. A dyn ni'n gofyn yn awr i ti ein goleuo ni yn ein myfyrdodau, ysbryd sanctaidd dy'r orgolau ar dy eiriau, di dy hun, agor i ni'r ysgrythyrau, dangos i ni geidwad dyn. Ac yn bennaf oll, dyn ni'n diolch i ti am gyfle i ymdawelu, a cherdded tawel wybrau gweddi gyda'n gilydd. Bydd gyda ni yn y cyfnod hwn o lynyddwch o arglwydd. Fel y medrwn ni ein cynorthwyo'n gilydd i weddio. Ac fel y medrwn ni yn hawelwch y munudau hyn, alw bob un ohono ni arna ti, yn y sicrwydd y fod ti yn gwrando ein holl weddiau yn y dirgel ac yn talu yn yr amlwg.
A dyn ni'n daddoli di hefyd y bore yma arglwydd am bob peth. Ac o'r ein llygaid os flaen di yn awr. Wel y gallwn ni weld mor fawr yw dy gariad i ti ag ato ni, a chymaint yn wir yw dy ofal droso ni, o ddydd i ddydd. Helpa ni feddwl am ryw, un y ddau o bethau yn arbennig efallai, ac haren ni ddiolch i ti amdanyn nhw yma, y bore yma. Dyn ni'n diolch i ti am ein cynnal ni, ac am dy gwmniaeth, bob amser. Ac o agor ein llygaid, agor ein geneuau, i fynegu dy foliant. Ac uwchlaw popeth arall dyn ni'n diolch i ti, wrth addoli di y bore yma, am ein harglwydd Iesu Grist. Am i ti roi yn un ohono ni i gerdded ein llwybrau ninnau, i ddangos y ffordd i ni bob un. Gwna ni yn fwy ffyddlon iddo ef o dad, fel y medrwn ni fod yn dystion cywir iddo bob amser mewn gair a gweithred. Ac wrth i ni gofio i aber droso ni, dyn ni'n plygu os flaen di y bore yma, yn ymwybodol iawn o'n hangen am dy faddeuant. Achos i ni geisio dilyn ei lwybr ef, dyn ni'n gwybod yn bod ni'n crwydro llawer iawn o ddiwrtho, yn mesyn aml iawn yn dy olwg di. Madda i ni o dad. Helpa ni fynd o ddi yma, yn lanach, yn gyfoethocach ein bywyd, wedi bod yn dy gwmni, ac wedi nerthu yn wyneb pob temtasiwn. Ac fel yr wyt ti yn maddo i ni, nid i'n gwneud ni yn raslon o arglwydd, yn ein hymwneud a'n gilydd, yn barod i faddau bai. Gwrth i ni gofio mor hawdd ydy'r gwaith o addoli di y bore yma o dad, ac o ddiolch i ti. Mi rydyn ni am gyflwyno'n dyner i ti. Y rhai hynny, y mae'n anodd iddyn nhw ddiolch. Ond plith ein hunain ac o blith ein cydnabod, cyfeillion, teulu, cyd-aelodau. Dyn ni'n cofio rai sydd mewn gweiledd a fiechyd corff a meddwl, rai sy'n galaru, rai sy'n unig, rai sy'n bryderus am ei dyfodol, mi swyddi am ei teuluoedd yn y dyddiau anodd yma. A dyn ni'n cofio am rai sy'n dioddef ar hyd a lled y byd lle mae angen a newyn, rhai sy'n dioddef trychinebau natur. Ac yn fwy fyth ar rhai sy'n dioddef heddiw ganlyniadau rhyfel a thrais. Trais o fewn ein cymunedau'n hunain. A'r trais a'r crelondeb a welwn ni yn y byd o'n hamgylch ni. Dyn ni'n gweddio yn arbennig dros yr rhai sydd yn ceisio sefydlu heddwch yn Gaza. Yn cofio am y sefyllfa fregus drwy'r dwyrain canol. A phob man arall lle gwelwn ni ryfel y dyddiau hyn. O cliw o dad, cliw yr rhai sydd ei gweddi dros heddwch a chymod. Gwrando ni, am yn ei ofyn y cyfan, yn enw'r hwn sy'n ein galw ynghyd, ein harglwydd a'n gweredwr ni Iesu Grist, i'r hwn y byddai'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen.
Fe ganwn ni'r emyn 321. 321. Iesu nid oes terfyn arnat. Mae cyflawnder maes dy ras, yn fwy helais, yn fwy dwfwn ganwaith, nag yw'n hechod cas. Fys yn anwyl, meibion dynion mwy, ath gar. 321. Rwy'n ni droi'n sylw am ychydig ymhellach y bore yma at lythyr Paul i Philemon. Y ddegfed adnod yn arbennig, apelio ar wyf atat ar anfym mhlentyn Onesimus, un y deithym yn dad iddo yn y carchar. Apelio ar y twyf ar anfym mhlentyn Onesimus, un y deithym yn dad iddo yn y carchar. Ges i lythyr yn y post y dynod y blaen. Deud y gwir i chi, ges i gardyn dolyg hefyd, echdoi, ond dyna fo mater arall i hynny. Am y llythyr, beth sy'n mor arbennig am hynny, meddwch chi mi gael llythyr yn y post? Wel hyn, llythyr personol oedd o. Wedi sgwennu efo llaw, nid y stwff arferol y junk mail sy'n cyrraedd. A mae llythyrau fel yna yn bethau prin iawn y dyddi yma, dydyn? Rheswm pennaf ydy wrth gwrs, ynde, bod na gymaint o wahanol ddilliau o gyfathrebu y dyddi yma, does? Mae lawer haws codi'r ffôn,
neu anfon e-bost, neges destun, neu cyhoeddi'r byd yr hyn dyn eisiau ddeud ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae yna gymaint o wahanol ffyrdd o gysylltu â phobl. Ac mae'r grefft o ysgrifennu llythyr yn prysur ddiflannu. Ond a dweud y gwir, mae llythyrau fel yna, llythyrau personol, yn bethau prin iawn. Yn y Testament Newydd hefyd, mae yna lawer iawn o lythyrau neu epistolau fel y gwyddoch chi yn y Testament Newydd. Ond go brin y gwelwch chi lythyr personol. Ond dyna ydy hwn, llythyr preifat, cwbl bersonol, llythyr Paul at Philemon. A'r unig un o'i fas a dweud y gwir yn y Testament Newydd. Fel arfer mae llythyrau Paul a Pedr a Ioan a Iago a'r lleill i gyd, maen nhw'n cael eu hysgrifennu at eglwysi cyfan yn dydyn. Maen nhw'n ysgrifennu gyda'r nod o ateb rhyw broblem neu rhyw gwestiwn sydd wedi codi yn y fan a fan. A mae hynny'n wir hyd yn oed am y llythyrau hynny sydd yn dwyn enw rhywun. Fel Timotheus, Titus, enghraifft. Mae rheini hefyd yn llythyrau cyffredinol, dyn ni'n ei galw nhw'n llythyrau bugeiliol. Llythyrau wedi cyfeirio eto at sefyllfaoedd arbennig o fewn eglwysi. Neu ryw broblemau cyffredinol yr oedd Timotheus neu Titus yn ei wynebu. Dyn nhw'n lythyrau personol, preifat, yr un fath o hwn. Ond wedi deud hynny, mae yna ddau beth o ddiddordeb ehangach yma hefyd yn y llythyr at Philemon. Yn gyntaf peth, defnydd Paul yma o'r gair Cristion. Byddwch chi'n synnu o glywed, mae prin iawn yma'r gair yna'n digwydd yn y Testament Newydd. Neu'r gair lluosog Cristnogion. A Cristnogion yn digwydd yn amlach na'r unigol Cristion. Ond yma, meddai Paul, yr wyf yn apelio arnat i dderbyn yn ôl Onesimus, nid fel ceithwas mwyach, ond fel brawd. Brawd annwyl i ti a minnau, fel dyn ac fel Cristion. Ac ychydig iawn o weithiau mae'r gair na'n digwydd yr enghreifftiau mwyaf arwydd o cael yn llyfr yr Actau. Achos dyn ni'n gweld yn llyfr yr Actau, mae yn Antiochia y cafodd dilynwyr Iesu Grist yr enw Cristnogion am y tro cyntaf. O fanno tarddodd y gair, da ni'n ei ddefnyddio heddiw yn gyffredin wrth gwrs, Cristnogion. O Antiochia tarddodd y gair fel disgrifiad o ddilynwyr Iesu Grist. Neu cymerwch wedyn pan ddaru Paul ymddangos i'w amddiffyn ei hun mewn achos ger bron y brenin Agrippa. A mi ddechreuodd Paul ei amddiffyn ei hun yn hiawdl iawn, traethu am ei ymroddiad i rannu efengil Iesu Grist. A dyma'r brenin yn torri ar ei drawso yn goeglyd fel hyn, yr wyt am fy mherswadio i fod yn Gristion, meddai Agrippa. Bod yn goeglyd sarcastig oedd wrth gwrs, ond mae'n defnyddio'r gair yna, Cristion. Ac yn ei lythyr cyntaf wedyn mae Pedr, mae o'n tynnu gwahaniaeth mewn dyddiau o erlyd erbyn hynny ar yr eglwys, dyddiau o erlyd. A mae o'n tynnu gwahaniaeth rhwng rhai sy'n dioddau fel drwg gweithredwyr a rhai sy'n dioddau fel Cristnogion. Chydig iawn ydy'r enghreifftiau hynny o'r gair Cristion. A'r ail beth sy'n fwy cyffredinol am llythyr Philemon ydy'r cyfeiriad at yr eglwys
sy'n cyfarfod yn hi Philemon. Paul yn cyfarch ei gyfaill Philemon a'r eglwys sy'n cyfarfod yn dy dŷ. Ar ei ysgolheigion y tybiau mae yng Ngholossia roedd hynny, yr oedd Philemon yn byw. Ond yr hyn sydd arwydd o cael i ni dyddi yma'n arbennig ydy'r darlun yna o Eglwys Iesu Grist yn cyfarfod ar aelwydydd yr aelodau. Wel, a'i ffordd yna rydyn ni'n mynd yn ôl eto yn y dyfodol. Cymaint o eglwysi nid lleia, capeli yn yr ardal yma. Capeli mawr fy'n hardd unwaith, ond wedi syrthio gyda'r blynyddoedd, wedi cael neu i ofalu amdanyn nhw, neu i gymryd cyfrifoldeb ohonyn nhw. Mynd wedyn a'i pen iddyn nhw. Yr eglwys sy'n cyfarfod yn dy dŷ. Ond drwyddo draw, llythyr personol, llythyr o'r galon ydy hwn, a mae'r hanes tu ôl iddo fo yn ddigon diddorol hefyd. Mi ddaru esgor ar ddwy nofel yn Gymraeg gyda llaw, un gan J.D. Thomas a'r llall gan y parchedig William Williams Machynlleth, Onesimus y mab. O'r tam y stori, mi roedd gan y gŵr yma Philemon ceiswas ar enw Onesimus, a mae'n ymddangos fod hwnnw wedi dwyn arian oddi ar ei feistr a rhedeg i ffwr i Rufain. Dyna fydda'r lle i fynd, siwr o fod yn y dyddiau hynny, os rwy'n rhedeg i ffwr i Lundan heddiw. Mi redodd hwn i ffwr i Rufain. Ond yn fanno, mi ddaeth ar draws Paul oedd yn y carchar. A thrwy gyfeillgarwch Paul, mi ddaru Onesimus droi at y ffydd. Ond mae'n bosibl bod na gyd garcharor i Paul o'r enw Epaphras wedi adnabod Onesimus. Yn gwybod yr hanes, gwybod y lowdown amdano fo. A mae felly o bosib cyrhaeddodd y peth at glustia Paul. Ond gweitha hynny, mae Paul yn awyddus i'w gadw o. Mae wedi bod yn ofalus iawn ohono fo yn y carchar, a mi hoffa i gadw o. A mae'n chwarae ar ei enw o. Mae o'n dweud wrth Philemon, fe o'n ddigon di-fydd i ti, meddwl Paul, fe o'n ddigon di-fydd yn dadal di yn dwyn. Ond mae wedi bod yn fuddiol iawn i mi, mae wedi gofalu amdanau, a chwarae ar ei enw o mae o, achos ystyr y gair Philemon ydy buddiol. Ond mae'n rhaid o gael caniatad Philemon yn does. A dyma ni fel mae'n cyfarfod gwarth, caethwasiaeth, ym mhob oes, sydd at yn dyddio ni gweitha'r modd. Y ceithwas yn eiddo i'w feistr, yn eiddo. Felly, mae Paul ym anfon Onesimus yn ôl at ei feistr. Fe allai o wynebu cosp ffyrnig. Di bod felly yn dydy, gweitha'r modd yn hanes, caethwasiaeth, fe allai wynebu cosp ffyrnig am drio dianc. Ond mae Paul yn pwyso ar Philemon i'w dderbyn o'n ôl fel brawd. Ac yn fanno i mi, yr ydyn ni'n gweld chwildro yr Efengil. Nid dadlau yn erbyn y drefn yma i Paul, ond ceisio creu perthynas newydd rhwng pobl a'i gilydd. Yn credu fel y bydda'r Efengil yn cydio yng nghalonau pobl, y bydda maes o law yn chwalu'r canolfuria mewn cymdeithas. Dyna'r weledigaeth. A mae Paul ar o'i llais mor pwerus iddi hi yn Galatiaid. Nid oes rhagor rhwng Iddewon a Groegiaid, rhwng Caes a Rhydd, rhwng gwryw a benyw, oherwydd un person ydych chi oll yng Nghrist Iesu. Dwi'n grymu'n syml iawn y bore yma o gofio'r hanes yna. Y medrwn ni weld yn y llythyr yn yr hanes
Efengil Iesu Grist yn cydio mewn tri bywyd. Paul, Philemon ac Onesimus. Ac yn ei cymell nhw i wneud rhywbeth sy'n anodd. Bob un ohonyn nhw i wneud rhywbeth sy'n anodd. Paul yn gyntaf, mae Paul yn gorfod plygu. Mae Paul yn gorfod plygu. Dyn ni'n meddwl am Paul yn dydan fel rhyw berson awdurdodol iawn. Taflu bwyso o gwmpas dipyn bach, yn arfer cael ei ffor yn yr eglwysi yma. Ond nid felly fan yma. Yn apelion da i'r am ffafr gan Philemon. Mae Paul yn ddigon call hefyd i ddefnyddio pob ystriw mwyn cael y maen i'r wal. Fel hyn mae o'n dweud, bod gen i berffaith ryddid i roi gorchymyn i ti ynglyn â thyletswydd. Rwyf yn hytrach ar sail cariad yn apelio atat. Fi, Paul, a'n llys genad Iesu Grist, apelio rwyf ar ran fy mhlentyn Onesimus. A nes ymlaen mae o'n eithrio hi eto. Os gwnaeth unrhyw gam athi, neu os yw'n ddyled cyfrif hynny arna fi, be dala fi yn ôl, a hynny heb sôn dy fod ti'n ddyledus i mi, rhoi rhywbeth fel ei mewn, i efrawd mi fynnwn gael ffafr gennyt. Paul yn gwybod yn iawn sut i droi'r sgriw pyn bach, ond mae o ar un pryd yn crefu ar ei gyfaill, yn crefu arno, yn apelio am ffafr. A dyna effaith efengil arno ni'n de. Mae'n gorfod i ni blygu. Dyn ni'n canu ar ddechrau roed o hwyrol wastad yn dydan yr entrada. Plyg fi. Ysbryd y trygwyddol ddiw disgyn arno ni, plyg ni. Trin ni, plygu'r balch yma i'r efengil. A mae rhaid i chi am una'n gyntaf oll, wrth gwrs, ddysgu pwyso, a ras Duw, ac ar nerth Duw, sut y gallwn ni sôn amdano fo wrth neb arall. Dyna alwad Iesu Grist ar bob un ohono ni. Dewch ato fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Galw'r enaid clwyfus, galw'r bywyd beichus, galw'r galon ddrylliog yma Iesu Grist. A mae rhaid ni ymateb i'w alwad yn hunin, os ydyn ni am i'r rhannu hi a neb arall. Ond pobl falch yda ni'n de. Pobl falch yda ni. Yn amharod i gydnabod yn gwendida. Yn amharod i gydnabod yn hangen am gymorth mor aml yn dydan. Diolch byth, mae pethau newid ychydig y dyddi yma, dydyn? Y myd amais, mae tir dewi yn gwneud gwaith ardderchog gyda ffermwyr sy'n teimlo eu hunin bron iawn a chracio am wahanol resyma. Y myd chwaraewyr proffesiynol, mae yna gefnogaeth debyg i gael, fel mewn sawl maes arall, i bobl sydd wedi dysgu, plygu, bod angen cymorth arno ni, bod angen nerth arno ni, bod angen rhywun arall arno ni. Yn herma'r efengil, bod angen gras Duw arno ni, bob un. Achos heb gydnabod yn hangen a'n gwendid yn hunin, ydyn ni ddim dangos gogoniant Iesu Grist. Paul yn dysgu plygu. Dwi'n erfyn arna ti, dwi'n gofyn ffafr gennyt ti. A dyna'r ail beth, mae Philemon yn gorfod maddau. Philemon yn gorfod maddau
I ddim yn ddigon iddo ddweud I fod o wedi maddau i'w geiswas. Na, mae Paul am iddo fynd cam ymhellach. Mae rhaid o ddangos hynny mewn ffordd fydd yn costio iddo fo. Mae'r bachgen yma wedi dwyn o ddian o fe blawn byd arall mewn ffordd fydd yn costio iddo fo. Mae rhaid o ei dderbyn o'n ôl fel brawd. Fel ceithwas, meddwl Paul. Fel brawd annwyl, meddai. Fel dyn ac fel Cristion. Mae rhaid I Philemon faddau. Rhaid diddorol di'r gair maddau yn Gymraeg. Ewch yn ôl i'r canol oesoedd I chwedlau'r Mabinogi, a mi gewch chi'r ymadrodd yma. Maddau'r cŵn, maddau'r cŵn. Wel, nid rhyw gŵn peryglus mae'r chwedl yn sôn amdano fo, mynd I frasur rhywun yna. Ystyr y gair maddau fanna, ystyr gwreiddiol y gair maddau Cymraeg ydy gollwng. Gollwng y cŵn, dyna'r gorchymyn fanna, maddau'r cŵn, gollwng y cŵn, gad nhw fynd, gad nhw fynd. Na di maddau sgwrs ynde. Ni jyst dweud rhywbeth, ni gollwng y peth, gadael iddo fynd. A mae Philemon fan yma'n gorfod maddau yn y ddau ystyr wir yn dydi. Mae'n gorfod maddau yr hyn a naes I geiswas. A mae'n gorfod ei ollwng o hefyd. A'i ollwng o wir I ofal Paul. A mae apel da i'r Paul fan yma. Yn herio ni'na yn dydi I adlewyrchu gras a chariad Iesu Grist i'r eithaf. A'r cymeriad ola sy'n ma wedyn, wel Onesimus ynde. A mae Onesimus yn gorfod troi yn ôl. Onesimus yn gorfod troi yn ôl. Troi yn ôl. Nach chi'n o eiriau mawr eraill yr Efengil, edi farhau, mewn geiriau eraill ynde, edi farhau. Gair groi, greiddiol, metanoia, dyna ystyr o troi yn ôl. Edi farhau, troi yn ôl neu troi cyfeiriad, newid ffordd. A mae Onesimus yn corfod mynd yn ôl i'r lle anoddaf. I'r lle anoddaf yn dydi. Mae'n cael ei orfodi I wynebu'r cyfrifoldeb yn gyntaf, mae'r hyn a naes o. Ia, fysa Paul di medru gadw o, colli ffrind yn Philemon, ond yna fo. Ond na, mewn ei orfodi ei fynd yn ôl. Cymru cyfrifoldeb. O hwnna rhywbeth cyfoes fyddwch chi ymyd cyfiawnder cyfreithiol. Yn sôn heddiw am gyfiawnder adferol, restorative justice. Ydy'r ddwy blaid yn cytuno bod y troseddwr yn cyfarfod y sawl sydd wedi diodda. I sylweddoli'r hyn wedi wneud, I weld drosto'i hun beth oedd effaith, torri mewn i'r tŷ neu ymosod neu beth bynnag arall. A dyna mae Paul yn cymell Philemon I wneud, I roi cyfle Onesimus I ddod yn ôl, droi yn ôl. Does am cuddo an yn Efengil Iesu Grist. Yn lle I fod yn arwynebol, does am cuddo an yma. Ar hyn, dyn ni'n gweld yn yr hanes bach diddorol, yn y llyr bach diddorol cyfoesog yma, ydy gwaith yr ysbryd glân ar fywyda 3. Dyn ni'n gwybod, wrth gwrs, bod Philemon wedi maddau, dyn ni'n gwybod hynny. Llythyr yn dweud hynny wrthon ni, ond dyn ni'n gobeithio I fod o. Gwaith yr Efengil ar 3 bywyd. Byddai'n meddwl chi fod yr hanes yma'n wireddiad o ddameg y mab a fradlon. Y mab yn mynd yn ôl I wynebu dad, pechais yn derbyn. Mae o'n syrthio ar ei fai, tad yn maddau. Mae'n rhyw adroddiad o fywyd go iawn yn dydi o'r ddameg. A mae'n wers ar sut I ddilyn y llwybr Cristnogol. Llwybr arweiniodd at Paul yn plygu. Llwybr, gobeithio, arweiniodd at Philemon yn maddau. A llwybr arweiniodd at Onesimus
yn edifarhau mwyn ei enw. Amen. Ac i derfynu fe, canwn ni'r emyn 174. 174. Dduw mawr y nefoedd faes, mor byr, mor dirion yw, mor hyfedd yw ei waith yn achub dynol rhyw. Sancteiddi ar enw'r arglwydd ior, drwy'r ddeiar faes a'r eang fôr. 174. Ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fydda gyda ni oll. Amen.